Албан аат уордьан толору кавалера Дмитрий Ананьевич Петров аатын сүгэр Ытык Күөл иккис нүөмэрдээх оскуолата Дьоруой аатын үйэтитиигэ кэнчээри ыччаты дойдуга бэриниилээх буоларга иитэр киэҥ хайысхалаах үлэни ыытар. Үүммүт сыл Герой аатын сүгэр оскуолаҕа икки бүк эппиэтинэс, бары ыытыллар үлэ-хамнас Кыайыы 80 уонна дойдуга, республикаҕа биллэриллибит көмүскээччи сылларыгар ананар. Ытык Күөл иккис нүөмэрдээх оскуолата инники да сылларга байыаннай-патриотическай иитиигэ үтүө үгэстэрдээх. Ол курдук, Музей в чемодане бу проегынан биһи оскуолабыт үөрэнээччилэрэ араас темаҕа выставка оҥорон кэпсииллэр. Обзорный экскурсионный маршрут. Бу маршрут экскурсия Дмитрий Иванович Петров олорон, үөрэнэн, ааспыт сирдэринэн ыытыллар. 2004 сыллаахха Репин Василий Васильевичка биһи оскуола выпускнигыгар анаан парта герой аһылыбыта, онно хаамый көхтөөх үчүгэй үөрэнээччи олорор чэскэ тиксэр. Киил мас туһаарыллыбыт саха чулуу уола Дмитрий Ананьевич Петров олоҕун, үлэтин, бойобуой суолун кэпсиир стендэ бу оскуолаҕа үгүс. Маны сэргэ эйэлээх кэм геройдара эмиэ киэҥник сырдатыллыбыт. Онон хас биирдии үөрэнээччи дойдуга бэриниилээх буолуу тыыныгар күннэтэ иитиллэр. Сылын ахсын алын класс оҕолоругар улуусный смотр песни строй республикатааҕы Петровскай ааҕылар. Сулустаах эстафета быйыл сүбэ биирис төгүлүн ыытыллыахтара. Республикабыт араас муннуктарыттан оҕолор араас секциянан кытталлар. Оскуола иһигэр военно-патриотическай клуб Албан үлэлиир. Клуб республиканскай герой аатын сүгэр оскуолалар слеттарыгар, Петровскай ааҕыларга, Снежный Барска оскуола аатын чэстээти көмүскүүр. Тохсунньуттан Кыайыы күнүгэр диэри оскуола бүттүүнэ 80 үтүө дьыалаҕа кыттыһар. Күнүнэн аттарыллыбыт хас биирдии тэрээһин Ийэ дойдуну таптыырга, төрөөбүт түөлбэнэн киэн туттарга, киһи быһыытынан иитиллэн тахсарыгар туһуламмыт. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.